My correct correct people dem, finally o, Senator Ike Ekweremadu and him wife don get saviour for their daughter wey dey sick. My correct correct people dem, no be small thing o. What God cannot do does not exist o. Yes o. So Senator Ike Ekweremadu and him wife Beatrice, wey dem dey face gbege for United Kingdom, luck don shine on dem o. Yes o, luck don shine on dem as one Nigerian girl wey her name be Martha don promise to donate her kidney. My correct correct people dem, no be small thing o. Una know wetin dey shele for their side na. The boy wey dem carry go UK to go donate kidney, wey name na David, come dey report dem give police o, say him no give consent o, and him be small pikin, him just be 15 years of age. Now passport don come out. According to the passport, him be 21 years of old. Hey, so who come be the liars inside? Wahala no wear cover shoe, so na who go settle this mattress? Some people say, oh, say him look 15. Some people say, oh, him look 21 and even above. Well, my correct correct people dem, if you ask me, na who I go ask? See him girlfriend there. 15 years don dey knack akpako. No be juju be that. According to wetin people talk o, Trap Selina, you know, talk say na him girlfriend be that, because the boy write say in a relationship, this side wey dem circle, in a relationship. So she come go search the Princess David, come see say na this babe lala. Meanwhile, my correct correct people dem, you know, the man daughter dey hospital, you know, try to dey make herself happy, dey make TikTok videos, you know, just to distract herself and all that. But yeah, this woman here, abi na babe olala, say she go donate her kidney give, you know, Senator Ike Ekweremadu daughter wey no well, wey dey for hospital. No be small thing o, my correct correct people dem. Before una watch the video, we will see how Linda Ikeji take report am. Then I play the video. So Linda Ikeji say Ilorin-based lady volunteers to donate her kidney to the ailing daughter of former Deputy Senate President Ike Ekweremadu. The lady, identified as Martha, said she saw it in her dream that she needs to help the sick child of the politician. Journalist Ibitoye Shitu, who met and interviewed the lady, wrote, "So I met a lady, Martha, today in Ilorin, who says she's ready to donate her kidney for the daughter of Ike Ekweremadu. She said she saw it in a dream that she should help the girl. Let's help locate Ekweremadu's family. Reach me if you need her contact." What is your name? My name is Martha Uche. You say you want to donate your kidney to the daughter of former Deputy Senate President Ike Ekweremadu. Why do you want to do that? I want to do that because I need to help the girl. She's dying. They've already showed me in my dream that I should help the girl. I've already seen her long time ago. So they already showed me my dream. Even this morning, I still have the same dream. So I need to do it fast. Okay, so what are your demands if you are to help the lady? I don't have any demand for now. I just need to save the girl's life. That is the most important thing for now. Okay, thank you. My correct correct people dem, no be small thing o. Wahala no wear cover shoe like so. So you get kidney to donation. Now you no go General Hospital wey dey you here for nose. God no show you the one wey dey you here for nose. He go show you the person wey dey for London. Wey dem say charity begins from, dem say charity beginneth at home. Your own go begin for abroad. London no be anybody mate o. Ah, na wa o. London no be anybody mate. You just wan japa by all means. Well, the country hard. I no blame you, my dear. But abeg, try go General Hospital first. Alright, so my correct correct people dem, we will see wetin country people dey talk. First person here say, just talk say you need money. The second say, this one is looking for way to japa. come laugh. Dey talk say, "No worries, na Nigeria dem go harvest your own, carry go, you no need visa," come laugh. And also, dey first here say, "Japa is not your mate, abi o? Her hunger is on a different level because there are many ill patients in General Hospital Ato with kidney failure. But you decided to come out when you heard about a wealthy man's daughter with kidney failure." Then the second say, "Poverty will make you say anything, even if it's stupid." Na im the third say, "I don't have any demand for now." Na really for now. Meaning it might change later. "I don't have demand for now." Meaning any moment, things fit change. All right, the last person here say, "Don't just know whether una dey think say we dey for 1970s." First person here again say she saw it in her dreams, abi she want money. The second say, "This is what poverty can cause." The third say, "Auntie wan run leave us. You lie. We are all there together." Then the fourth say, "Japa na your mate." Then the last here say, "We still have good Samaritans, so cause no matter the belief, I dey fear Zojore." Na wa o. Ha, ha. You wan go donate your kidney to the girl. You come dey talk say you see am for dream. Ha! All this see for dream, see for dream, see for dream wey people don dey use now, eh? E don turn another thing o. So once you talk say you see am for dream like that, everybody go believe it you. No be small thing. Well, my correct correct people dem, concerning wetin dey shele about Senator Ike Ekweremadu and the boy wey im carry go London for kidney donation, I no know, you know, they keep am private for now. Una know now say they say im go remain o for custody o till the next sitting wey court go sit down. When they sit down, by that time they go don gather enough information plus enough heavy evidence. Then they will come decide on wetin to do. Well, my correct correct people dem, just like I told you guys earlier, many people dey talk say, oh, say e be like say the boy don reach UK. According to small small amebo wey dey fly, they say the boy kidney no match the girl own. So na im maybe na im the boy don find another way, say, ah, maybe wetin this man promise me no go give me again o, this one wey kidney no come match. Maybe na im don dey find way wey e go go lie lie put for the man head. Then the government go kuku come say, ah, kuku remain here for our country. My correct correct people dem, many things dey fly up and down. Why some people say some 15 years old, na so dem dey big. Most Igbo people, they get big body. Well, the level there be say the matters don already dey for where they dey investigate am. So the only thing na for us to get patience till the next sitting. For now, I wanna thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.